Республика тағы кейіне сетиметерілті сақасырғыр онус кейіне салатын мен қала сұлығын алдыра бестіға бүйілігері рейді. Тюрдің тоғыз местелі жоғыз долон саңа кейіне салатығыр күн ақсын өрібілі соқ, андайду Россия кейінелері көстір болуқтыр азуы Герасимова салғыр. Сахасирин кине гетен улеттере республиката кине сетиме онна саха фильм. Ону серге культура министерствете. Менен халас лухун салатата итене предпринимателлер бигер улеттерин тумугер. Аллара вестеха кине гетен бары стандарты гарепетир долон кине салата улетин сагалата. Самый аныгы оборудование 3D, DCP, цифровой кине кодрер оборудование. Упсы сыната 4 миллион 600 тенгелах. Саңа кине салата халлыдын үйрүлөх күнүгөр аллара бестеяктан уна сугастаган хилектерден келбит кинени сеңеретчилер. Жокускайтан кине кетинлеттер сынялан кинин түлгетигер муннулар. Ого хардамут, бие бара кулукула бупут, окуду манна олар бие бара келендер. Кине мультикоро тахтар, антон элер чаттар, эмия келен кине коро тария. Эбекала романтика болда. Мэнэк бартага жиг альбах, уялтах сыртах тяхнэг бүн. Антон саста колюнера мэнэк бартам. Ого ансанэртах келен. Бу кейхэ саңа хуллан тақсыбыт сықалы керел кине премьерата болла. Чтобы идеи Валентин Макаров, Миякален, Эппетигар, команда выходная на самом худаже, то беги, манда будет дебют выходная. Ага, беги, манда холонон коривит, выходная. Еще и лета стояну, он на том и режиссер будет на бастаку холонон. Она бастаку холонон. Саңа үлетін сағалабыт кейіне салатығыр күн ақсын 6 кейіне сеансы көрдірілер болуға. Андойдуға Россияға хұлыбыт саңа кейінелер, оны тағанан сағалы кейінелер әме бар болуқтыра. Пока білін 3 кейіне көрдіребіт. Сағалы керел, звонки дейін ұжас, онына 3 икса. Кейіне тұн қас неделі айы қаңа кейінелері көрдірер болуқты. Онын алдыра бестеғ бөлігер бір бастықынан ақылыбыт долон кейіне салата, күннете бейдің көрөтшілерін күйтер. Зоя Герасимова, Гульнара Лукманова, Александр Шадрин, Саха телевидение, Мяханлас.